今日教你講我好攰嘅5個講法。第一個講法最簡單啦，大家都識啦，就係 sleepy。I'm feeling sleepy， 我好眼瞓。第二個講法就係病嘅時候經常會用到嘅，醫生都會話啲藥咧會唔會令你眼瞓，就係 drowsy。I'm feeling drowsy because I'm sick。我病啊，所以我好眼瞓。第三個講法啊，都係講攰嘅，有時係嗰種昏昏沉沉嘅感覺，諗唔到嘢 ，unable to think，unable to think clearly， because you are feeling tired， 你唔係好清醒啊，呢個咧就係 groggy。I'm feeling groggy。I always feel groggy in the morning after waking up。我成日早上起身嘅時候咧，都係好鬼攰嘅。第四個講法啦，呢個咧就通常牽涉到身體啦，唔止係眼瞓啦。I'm exhausted， 好鬼攰，等於 tired 嘅非常極致嘅版本係 exhausted 就係非常之攰啦。最後一個咧就係一個英國講法嚟嘅 ，I'm completely knackered， knackered 即係好鬼攰，英國版本英國人知道。